Bithung Rengthama constituency arlo Tumpreng Forest IB along kedamtang Phaikuni niphai 21 adap porphai 11 malom pen MS Ecolution of Karbi Anglong abutung atum pen theng ame pen han an kachotunbom arat atum aphan longthu keme keron asai kedengpon. MS Ecolution of Karbi Anglong a project manager Harbamon Ingti pen supervisor manager Manob Terang atum pen chepatirpi ponsi Bithung Rengthama alongri arlo along MS Ecolution of Karbi Anglong atum pen theng ame pen han an kachotun arat atum aphan longthu keron pon asai kedengpon. Bangso longthu keron amei along alohi sarpo aman pen KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang chetongdun. Bangso longthu keron pon amei along CEM Doctor Tuliram Ronghang pen lamthe kejai pon ke ilitum akopai kemelo. Athe bangso longthu pen han an kachotun kachodang akejoi do. Lapen akesarsar atum ke longthu alongsi sa kachodang pen kachotun kachodang pen kecho aning kachepangsam atum dolang. Lasi bangso longthu MS Ecolution of Karbi Anglong atum aphan lapuson asai nangkedeng pon thek apot kachoro pajir ponsi CEM Ronghang arideng pen longthu keron pangcheng pon. Agency hoi pen athe MS Ecolution Karbi Ecolution laso NGO neli jila atum aphan Karbi Anglong Autonomous Council pensi NOC kipi. Neli jirpo lo aphrang abang EM Ratan Engti akai neliphan batai batai laso nangpulo NOC nangpitha Karbi Anglong Autonomous Council pen. Athe keduk kelang atum aphan kerap pen chenglok. Mohet alangli project manager kehai Waida Karsa pen thanlo. Lason thot alam neli ko repeat dundelo. Je ilitum keduk lo atum theng pen han kachotun lahai emek kaheno pen chenglok. Akaprek kaprek akeso lahai pen kachepejokji aphan non abang ke MS Karbi Ecolution ahin pen alangtum keduk arat atum aphan lason alar sai kipipon. Lake ning arong meme. Lasi labang alangtum aphan choro de une. Halapu MS Ecolution of Karbi Anglong atum pen Karbi Anglong Live aphan nangkapachinidun ke nelitum pen labangso longthu keron pon kadokave don 200 ahemtun aphan ron ponpo. Lapen anparta bangso longthu me kachothor pen ale do. Athe theng kecho jum muchot. Lapen me amihi setame jum muchot. Lasi nelitum bangso longthu keron pon an atum aphan ta seki pi pon thuji pusi Karbi Anglong Live aphan nangpachinidunlo. Nangli men chethan isi ma? Lasi neli men ke Harbamon Engti. Neli kedo kethe arong ke lake Chokihola. Acha, pini nanglitum dak don ko-an ahemtun atum aphansi labangso longthu keron ponpo? Pini amat ke list kelong teng don 200 aphan. Don 200 aphan. Pini first inaugural lo. Inaugural, komat abang pensi inaugurate ponlo? Inaugurate pini nelitum sir chinghon Doctor Tuliram Ronghang si chief guest ke. Acha. Nangtum labangso asai kedeng pon do-olo ma alongri kaprek kaprek along ta? Asai kedeng pon nelitum la East Karbi Anglong na ke hula Dina Bondhu pu. Dina Bondhu pu isi pen pangcheng ponlo. Lapen non la Konikoa pen Queen Stove tame ron pon. Chief guest pensi pangcheng ponlo. Tangte nanglitum ahin kopine seke kipi ponji lapuson akemang do ma pini? Nelitum akemang ke lapu helo je ilitum dak Karbi Anglong tame monit aphai nang-ongbomlo pen ilitum ani aphai atum tame theng keri kasiksak do. Laso ajoine si nelitum matha ponlo je kosonsi laso stove ron pen theng cho pakomi ma. Laso kemang lo. Aman. Dongkamukam pen Vicky Bey, Karbi Anglong Live.